Čŭt đăng anai. Čŭt đăng lu yơh. Čŭt đăng lu yơh. Ih, kâo ƀuh čŭt đăng lu. Ih, đăng anai nao. Klăm đăng, klăm đăng, đăng. Čŭt đăng lu, ƀu thâo ƀu. Kâo čŭt čih, čih pơh, čih pơh, čih čŏt. Kâo čŭt čih. Ak đê, tuh anai. Lĕ yăm tam. Hai tuh. Ih, pap ñen, ih, lĕ, ih čang gŭ, ih gŭ biă. Gŭ kơ kuai. Ih ngă anai hă? Lăng anai. Ak đê, tuh anai. Huă ta, ñu lĕ anai. Ih, jak kơ anai, ayŏng hă? Ih, tĭt anai yơh. Guai anai. Em mơi lah kơ guai.